Chwng thungno thansa, dongoi ma dongoi phani bwsa. Mwnakma jora lai thangkha, sal kolokma phai happaikha. Uansuk tongwi chukliya, kese kerengo tei tongliya. Kok thaisa chwngwi khlai thaino khlainai, dingisa maichwlwi sarwi hukthai kupulung khlainai. Buini chukli khnaya, bachanai thinang thwi kosorma bai, thwi kosorma bai, kosorma bai kosokya, tongano dorom pai wngwi. Bailing kwpla wng thangkhe mairungno mwsari maya, waruk twngsa karjak khe yakhung khom khom wngya. Kobokjao takhuk songno, phaidi thansani mario, tanglainai kotor swmaino thansa wnglai pal kheno. Hambai, belai kheno paiphlaiya hambai. Norok sakhe tai tangsa sai kwlang thangmano. Haiya phano jora kesep wngnai, haiya khe ba ang kutul sino. Hambai, chini bukhuk songni koimung to paiphlaiya, tai waisa bongni dagimung, ang saya bong koimung saliya, bong dagimung no ma khnao. To ang tai thaisa phaising thangranai. Khaja buwi rangchakni kokthaino sai kwlangna swkang. Tini o kokthaisa ma sasinai. Ani radio center, All India Radio, tini recording tongmani ang thangliya, bubagra phainai. Khna ani, khna Mongolbar, Tuesday, saringni dam 7ta ni jorao norok khunju kaiwi FM khnadi, ani koktang koklop rok khna awai panda tongo, awai wngnai FM o. Haiphano tini ang thangliya, tangwi hwnkhe chini bubagrano aswk khe ma hamjago. O thaio tini ang bubagra bai bini kokthai, bini rangchakni bakjak kokthairokno khnai thangya karwi, ang bo boro aro thang tongmani nai hino. Hai hinino chini o hani jotto takhuk tai bukhuk songno tini orono khnari kwrang sinai, radio thangkai simi o hai oro se kotor kok kuble na. To nongni bwskango tini khaja buwi ma phaikha, khapang aswk khe swrango, chini kwchak koromo kwkhrang, o rignai risak chumjak kanjak chini bukhuk tai takhuk songno nugwi. Phaidi haikhe tai thaisa koktango thanglaino, koklobo thanglaino. Amani muktwi, tabukni koklopni bumung. Amani muktwi. Bwswk naithok o hani ha, achaima ani ha, Twipra ani ha. Gothokjao nono baithangma rokno, uansugo khao bahai khe mwthangno. Lama kwrwi tei thansa wngya khe, jora kwrwi tei tabuk gwdal ya khe. Naisik nai de ama kabo, dakti mwthak di thai kosoro. Uansuk nai de, ang taisa saphirano. I repeat, I would like to repeat the line again, please. Naisik nai de ama kabo, dakti mwthak di thai kosoro. Ha rwjasai thwi kosogo, bereng swbai tokha morogo. Kokthaino buji de, buji bai khana ble? Ha rwjasai thwi kosogo, bereng swbai tokha morogo. Kubuk, kubuk wamtha, sikla jora, pal khe tanglasa, huktai hakra. Buji bai khana ble? Kubuk wamtha, sikla jora, pal khe tanglasa, huktai hakra. Ta lasi di, kiriyang di, hama lok di, ta bathak di. Manthaino sek di, ta keple ri di, kha thanchang di, yapri song di. Buino nasik di, nangmano yachak di, sakno sepeng di, lama songcha di. Amano muktwi ta kwlai ri di, khorang manjuwi chobao ongkhor bai di. Twma, hambai, hambai, aswk tei thaksino kha khlaio, thaksino. Thaksino, hambai sir, aswk sep rwma bagwi. Amani muktwi yosajak, norok thung sibai kana, chini bubagra o hasteni, chini amani, haini bagwi chwng jotto o Tripura hasteni bwsa, obono tabuk chwng sithai, chini lama le boro, chini lamthai bojak le boro. Kendroni Tipra Motha bai chongjak borom gwnang Brishaketu Debbarma, tei phai manjak phainai chini Tipra Motha bai Tapos De Mohodoy, tei phai manjak phainai chini 3 nong Bamutia Bidhan Sabha kendroni Tipra Motha bai chongjak candidate borom gwnang Nitai Sarkar, phai manjak phainai chini Tipra Motha bai no chongjak 5 nong Kharpur Bidhan Sabha kendroni candidate Mwchangti Lokkhinath Mohodoya, phai manjak phainai chini 10 Majlispur Assembly Constituency ni khabai kubai kobok jao. Hambai. Hambai. Haino hai tabuk chini bwskango rwchapmung twi phainai chini bukhuk Ayesha Debbarma. Bono je jaga phano tongthung, bini rwchapmungno twi phainani bagwi bono koijao. Ayang lama rogo bir khaiyawi jotono mat bisingo habai de. Tabuk chini bwskango rwchapmung kaisa tubui tongo. Chini bukhuk Ayesha Debbarma. Please. Hello. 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 Thaisa kok sana muchungo. Norok joto tini phai manjak phainairokno ani khapangni hamjakmung tei khulumung yapharo. Satungno satung hwnya, jotono ekdom naithothok khe achuk laijak. Tamni bagwi hinkhe chini ha bubagrano lamsoknani bagwi norok joto phaimani bagwi belai kheno hambai. Phaidi khe o pandano mwchang rwnani bagwi tei bubagrano naisingnani, welcome song hai rwchapmung tangsa rwchapwinai ang, chini pandano phologwi rwano. Chini hano lobwi tangsa rwchapmung rwchapano. Hello, hello. Joto bwskango aguk phai khe belai kheno chanai. Chwng jaga, ayang ukuluk tongnai rok kisa bwskango khe ayang ukuluk achugwi, ukuluk phainai rok achugwi manano. Thwibai o hani kothoma sinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Thwibai o hani kothoma sinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Nasing nasing khaleni rogo, tai bwswk nasing sinai, tai bwswk nasing sinai. Thwibai o hani kothoma sinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Iko nasikdi sal panani nokha yaphang chaksai phaikha. Iko nasikdi sal panani nokha yaphang chaksai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno nasing tongo jorale tabukbo. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno naising tongo jorale tabukbo. Thwibai o hani kothoma sinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Belai kheno hambai. Bubagra, bubagra, chini bubagra, bubagra maya gwnang, khabo bini le kaham. Bubagra maya gwnang, khabo bini le kaham. Bini naharmung, bini naharmung bai yapri sekhai salomwi manai. Bini naharmung bai yapri khai salo romwi manai. Kwchak kwrang kuphur hinya buchao yapri si. Kwkhwrang kuphur hinya thanchao ya hena, kwkhwrang kuphur hinya thanchao ya hena. Nini ani hoi bono yak bai yak lai khorok bang lai thanchao lai sinai. Nini ani hinya bai kha manjui o himlai sinai. Bubagra, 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 buba chini buba, buba ya gwnang, khale biye kaham, bubagra maya gwnang, khabo bini kaham, bini nwng bai yapri salomwi mana, bini nahai yapri salomwi ma. Bubagra, bubagra, chini bubagra. Hayungni joto mare kiching song Thansa o yapri sedi. Hayungni joto takhuk bukhuk rok tini phaibai sidi. Hayungni joto mare kiching song tini phaibai sidi. Hayungni joto takhuk bukhuk rok thansa wngbai sidi. Nini ani hinyamui khabai kha manjui yak bai yak romlaiwi khorok bakuri solaiwi thansa o himlai sinai. Nini ani hinyamui yak bai yak romlaiwi khorok bakuri solaiwi changuri khalaiwi thansa o himlai sinai. Bubagra, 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 chini bubagra, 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 chini bubagra, bubagra, chini bubagra, bubagra, chini bubagra. Belai kheno hambai. Chini bubagrano logi rina bagwi, tai chini laibuma, chini future no kaham khlaina bagwi oro tini jotono phaijak. Ang bo belai kha tongthokjak. Tai chwng puitu khlaio, o choba o chwng kwplai wngnai. Tini norokno gan thaisa rwchap khna rwnai. O gan ni bisingtwi chwng muitu khlai rwna muchungo. Agi silai bai poito choba khlaikha chini sengkrak rok, phiya choba o kwplai wng manliya. Tabuk paithakni jorao chwng bubagrani logi thansani choba o oro jotono phaijak. O thansani choba o le chwng kwplai wngna nangsinai. Aboni bagwino nogo thwi tongnairok, nogo achugwi tongnairok, tabuk phano oino bosongno logi rwi tongnairok, phaibai di, norokbo phaibai sidi, norokno phaibai sidi hinwi chwng sana bagwino tini o ganni bisingtwi chwng norokno muitu khlaina muchungo. O gan bo swijakmani, belaino swkang je choba khlainairokno swimani. Bongni gan twi khe norokno teisa muitu khlaiwi chwng khabai khukbai norokno rihino phaidi. O 9 din, matro 9 din, 16 tarik, 16 tarik jora norok thansa wngdi. Tai bisi kok saliya, tabukno chwng rwchabwi khna rwsinai. Okay. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Yapha khorokbai jotono. Thansa wngdi! Bubagra ayuk lokthung! Yak bai yak romwi takhuk bukhuk bai choba khwlainai chwng joto. Yak bai yak romwi takhuk bukhuk bai choba khwlainai chwng joto. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Thansa! Bubagra! Chwng kwplai wngnai. Takhuk tei bukhuk chwng kwplai wngnai. Mokolni mwktwi yoro, bwkhani mwktwi yoro. hano. Hambai. Pogwi ta thangdi takhuk tei bukhukrok achaima Tipra hano. O ha khorok bwswk sini bagwi langma rwkha, khorok bwswk sini bagwi thwi rwkha. Takhuk tei bukhuk, o ha chirikhogwi kabwi tongo, o ha chirikhogwi mwktwi khiklai tongo. Chini bagwi, chini bagwi sabo thwi riya tongkha, sabo langma riya tongkha. Aboni bagwi ta pok de, last fight, chwng kwplai ma khlainai, bubagrano logi ma rwnai, 23 phunugwi rinai chwng chini laibumao swi rinai, chwng chini Greater Tipraland Jessica Ban tubunai. Hambai takhuk tei bukhuk song. Hai kaisa borok bo sahos manani mwsanani rok. Jotono yaba khorok lamsok bai di. Hambai. Tini o mass gathering o norok phainai joto takhuk tai bukhuk song, Tipra Mothani warriors song nokno puilano kha kuphur bai lamsogo. Tini o lephungo thwng nokhlao. Belai belai kheno chini kwpal kaham, chwng tinini hai salo bubagra maya gwnangno chwng manwi chini bwskangni je choba, Greater Tipraland ni chobano chwng success khaina bagwi chwng bono mankha, bono chwngno phiyogwi manai hwnwi chwng kha mochomwino chwng bini logi rwlai tonglaio. Tinini o pandao phaisok paijak chini Tipra Mothani President, borok mwnang sir BK Rangkhol, bono bo kha kuphur bai lamsogo. Teibo phaisok paijak chini o pandao chini oro nukjagwi tongo soi soi jona chini candidate bubagra bai chongjak, bongno bo chwng kha kuphur bai lamsogo. Puilano lamsogo borok mwnang Brisiketu Debbarma, Simna 1 nong ni candidate, bono bo kha kuphur bai lamsogo. Oro phai sok paijak Swapna Debbarma, 11 nong Mandai, bono bo kha kuphur bai lamsogo. Somir Basu, 10 nong Majlispur, bono bo kha kurbai lamsogo, tebo phai tongo chini oro Nitai Sarkar, 3 nong Bamotia, tebo phai tongo Lakshminath Barman, 5 nong Khoyarpur, omo hai khe tebo kwbangma chini oro chini candidate rok phai tongo, tebo bongno lamsok phiro ang chini oro nino candidate eba MDC YTF ni president borom gwnang sir Roniel Debbarma, lamsogo Simna Tokmagari ni MDC borom gwnang Robindra Debbarma, lamsogo Anthony Debbarma, Tipra spokesperson, Bharati Debbarma, advisory member, Dina Rani Debbarma, working president, sorry, Bina Rani Debbarma, working president, Alma Lamin Debbarma, working president, chini TWF ni, tebo lamsogo Pritilota Debbarma, vice president, TWF, Archana Debbarma, GS eba general secretary, TWF, Sharmila, secretary, TWF, Dina Rani Debbarma, secretary, TWF, Shivanjali Debbarma, secretary, TWF, Nupur Debbarma, chini o Sodor district ni president, TWF, Deepak Debbarma oroni president, chini Mohanpur ni president, Prashanto Debbarma YTF president, Sagorika Debbarma TWF president, Mandai ni Ajit Debbarma YTF ni president, jotono chwng oro bachaui ang o chini YTF ni working president tabukno phai sok paijak. Jiten Debbarma bono bo lamsogo, jotono kha kubui lamsokjak, oro phaijak, takhuk tei bukhuk songno, omono koinai, phainai chongmari, chini paithakni chongmari wngnai, o chongmari o chwng jodi chini nangmani vote no, o phan gwnang vote no jodi chwng thik jaga ri maya khai, chini thinang teibo usuli thanai. Chini omono paithak choba, o chobani bisingtwino chwng chini manthai sokthai naharnani bagwi chwng chaitok laijak, tei bubagra bo logi rijak. Bubagrani mokolni muktwi simingya, bini sakni kolomtwi simingya, bini thwi thai jotono sakni joto rwino chwngno mwthangnani bagwi, bini sak chayano chaya hwnyawi chini bagwi thuya chaya karwi chini bagwi je bobe bo porishrom khai tongo, o porishrom jeno betho wngya twi chwng bubagrano jeskhe ma chwna rwnai. Aswk nung siton tabuk ang koinai chini oro phai kok narwknani bagwi borom gwnang Anthony Debbarma, spokesperson, Tipra Motha. Hambai. Puilano jotono no dupur kaham. Tini Tipra Mothani panda songchajak, aboni bagwi tini chwng jotono kha tongthogwi jotono oro pal khe phailaijak. Puilano bubagrano khulumung yapharo, tai oro phai manjak phainai President Tipra Mothani, tei oro phai manjak phainai joto candidate borokno khulumung yapharo, tei o jaga district president Tipra Mothani, district president TWF ni, district president YTF ni, district president jotono khobwi TWF so nono jotono khabo khubo hamjakma yapharo. Tei oro joto phaiwi pal khe manjak phainai norokno jotono ani khakchangma tei khulumung yapharjao. Chwng jotono sai mano, tini tamoni bagwi chini o thansani mari tai Greater Tipraland mana bagwi chwng choba khaina bagwi ongkhorjak. Bubagra sao, obono chini last fight. Paikhe ba painai, paya khe ba paya tongnai hwnwi sao. Tini chwng joto public, joto Tiprasarok Bubagrano kha bai khuk bai obono swmai tangwi sana muchungo. Bubagra, chwng hariya, chwng jidiwi Greater Tipraland tubui phai phunuknai. Abo se chini kubui. Tamoni bagwi hwnkha khe, je kunu chobao bukhuk song siklarok jephru yapri seo, o ha tai kwmaya, o ha kwmai thangmano chwng phirogwi se tubui phai mano. Takhuk tei bukhukrok, chwng jotono sio, soijo khai naikha, bwkha khamwi tongwi nailaikha, bwkha dukho khai tongwi nailaikha, mokolni muktwino yorwi khibi nailaikha, tobo phano chwng yokya wngwi tongkha. Tamo khe tinini dino chini o mokol kaisa kaisano muktwi khiklaimani Bubagra phaiwi tini sumudro khai swlamwi phunukha Tripura hao. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng bwkha thwina kok kwrwi 16 tarigono chwng chini je swmai tangwi ongkhormani 16 tarigono je chini bwthai kaina tongmani, buphang kaina tongmani, bwchala kaina tongmani, chwng kai phunuknai, kaimani yagulo 2 tarigo hwnkha khe chwng obo hai bwthaino chwng kholwi phunuknai. Takhuk tei bukhuk, obo se kubui. Chini kubuino kebo sagwi maya. Chwng agini simino, siri sitini simino chwng saimani phaio, tini chini dopharok rigna chamothai kanwi risa bwsaka twiwi ongkhorkha kheno chini phan se juda, buini sai thwi tongma se juda, chini siklarok jephru risano bamai twio, aphuru chini phan se juda, aboni bagwino chini aswk 75 bosor chini thwi deep freeze o kwlai tongmani, o 2023 o Bubagra phaimani yagulo chini o thwi tung saka. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok kebono chwng kirina nangya, chwng kebono tai chwng ukuluk himna nangya. Tamoni bagwi chwng sai mano, CPM chwngno 25 bosor thwngkha, আমরা গরিবের সরকার, গরিব থাকলে সরকার থাকবো। 25 bosor chwngno gorib swlamang swlamang, bongni ukulok bikha birikha. Tabuk chwng sai mano, BJP IPFT rogo phai saka, "Sabka saath, sabka bikas, sabka biswas," hwnwi saka. Kintu chwngno tini o biswas no, o biswas no chwngno pura swbaiwi chini khaklabo guli kogwi poito chini borokno bwtharna nakya. Tobo phano saka tongnai Kaitor tongma bagwi chini borok khaklap tei guli lai phano chini borok thwiliya. Tamoni bagwi hwnkha khe Bubagra soyong o hani bwsa, Bubagra soyong o hani Bubagra Tiprasani bagwi bachakha, Tiprasano phiyokna hwnwi bachakha. Aboni bagwi chwng tini thwiya, chwng tini thwiya. Chini oboni bagwi chini o langma Bubagra tongsak chini o langma tongwi thanai. O hano chwng phirgo manphinai. Abo se chini puitto tongo tabuk. Takhuk tei bukhuk chwng sana muchungo, kwbangma jagao chini bororok bwtharjakha, chini borok rape khaijakha, chini ha sekjakha. Chwng tai tamo khaijakna tongsekha. Aboni bagwino tinini simi je Bubagrano siniya, je thansano siniya, borok jotono pal khaiwi phaina nangnai, sinina nangnai, nini Tiprasa takhuk bukhuk bai de tongnai, na nwng buini dopha bai de tongnai, nwng tinino bichar khaidi sak sak. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk tinino ahai dino chwng sana muchungo, obo ahai sal tai phailiya. Obo hai din tai phaiya, opportunity jora nono waisano rwo. Aboni bagwi Bubagra chwngno o jora rwjak, obono last fight, thansani bisingtwi Greater Tipraland mana hwnkha khe, constitution solution mana hwnkha khe, obono last fight, norok jora rwdi, norok yapri baksa wngdi, haya hwnkha khe chwng mwnago kwmanai. Aboni bagwi phani chwng pal khaiwi kubui kubuino swmai tangwi chwng Bubagrano sanai, Bubagra, nini muktwino chwng yachaknai, tobo chwng nini muktwino tei hao khiklaiya Bubagra. A kubuino, chwng kubui kubuino yak mosomwi bwkha tangwi chwng swmai tangna nangnai. Hai khe se chini je tabuk chwng emang nugwi tongmani kubuino chwng mukthang khai tubui phai mannai. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk chwng jotono nugo, chini joto regional political party khaiwi tini o jagao tabuk jora kwthang tongwi tongo. Tini chwng nugo, sudu Tiprasa rok simi Greater Tipraland sanliya. Tini chini Tripura Citizen Federation joto Tripura hani bosong rok bubagrano hamjagwi Greater Tipraland sankha. Abono chwng kubui kubuino mannai. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk bisi kok saliya, jora kom, norok jotono no bubagrano muitu khaiwi phaidi. Bubagra sao, ani bithi hinkhe norok se hwnwi. Ani bithi hinkhe norok hamjak ma rwma se ani bithi hwnwi sao. Aboni bagwi phaidi pal khai. Bubagra je jaga tongo, bo chini khorang khwnanai jat khaiwi chwng phaidi pal khai bubagrano chwng hambai rwlainai tei bubagrani mung nalainai. Bubagra! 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 Tipra Motha! Tipra Motha! Check. Chini khachuksa MDC Sir Rabindra Debbarma. Chini borom gwnang Anthony Debbarma sir no bo koinai. Tai koinai chini tei khoroksa social worker chini Tarun Debbarma. Ha? Tei sabo tong oro. Chini Alma Lamin, Working President TWF, Central Committee ni, Dinarani Debbarma, Central Secretary, Sibanjali Debbarma, TWF Secretary, Madam Bharati Debbarma, Advisory Member, ang norokno koinai, yango chini dangsa sakao phaiwi borom yachak phainani bagwi. Jotono no, borokno, borom rwphuru yapha phan khe khorokna bagwi ang jotono koinai. Check. Chini candidate rokno kha warnani bagwi jotono yapha khorobwi tonglainai, je risa rwbai sak, omo koimung tongnai jotono thani o. Jotono chwng bachalaiyano. Chini candidate rokno, chini adong rokno chwng, adong juksokno jotono chwng borom rwui, chwng phan khe pal khai yapha khorop tongnani bagwi joto takhuk tei bukhuk chwngno ang khabai khubai koinai. Haino hai chini bisingo আমাদের মাঝে উপস্থিত হতে চলেছেন 5 নং খয়েরপুরের আমাদের মনোনীত প্রার্থী তিপ্রা মথার শ্রীমতী লক্ষ্মীনাথ মহোদয়কে আমি মঞ্চে আসার জন্য অনুরোধ রাখছি। ওনার জন্য সবাইকে আমি হাততালি দিয়ে ওনাকে সম্বর্ধনা জানানোর জন্য আমি সবার কাছে অনুরোধ রাখছি। Taibo koinai chini YTF District President, borom gwnang Surojit Debbarma, TWF Sodor District President, borom gwnangjwk Nupur Debbarma, ang norokno bo dangsa sakao phaiwi borom yachak phaina bagwi khabai khubai koio. Chwng yapha khoroknwi tonglaiyano. Tai koinai chini central ni TWF Central Secretary khoroknwino ang koinai chini madam sokno Sormila Debbarma tai Swapnati Reang, ang norokno bo dangsa phaiwi chini boromno yachak phaina bagwi norokno khabai khubai koi horjao. Chwng chini joto candidates rokno bwskango thangwi, jotoni bwskango ashirbad nana bagwi chwng borokno koinai. Ang koinai chini yango rwchapmung kaiha tamnani bai koinai. Rwchapmung tangsa play khlaina bagwi chini yango tongnai rokno ang koinai. Chini volunteers, flag, chini Tipra Mothani flag no yang kisa tubuna bagwi ang koinai. Play. Yapha khorop loinai chwng jotono. Bubagra ke! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Ani bagwi mukti khe kwlaiwi. Hello, hello. Thansani halogo halok manjui. Yango, yango. Mwktwi khe kwlaiwi. Thansani halogo halok manjui. Khakla buwi chire khogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Ho. Takhuk song. Bukhuk song. Thansa simino Tiprasani lama. Thansa simino chini langma. Thansa simino Tiprasani lama. Nini bwsani bagwi. Ani bwsani bagwi. Chini Tiprasa dophani thinangni bagwi. Phaidi chwng jotono thansa wnglai siwano. Jotono twrwk twrwk o tangsani ongkhorlai sinai. Ang chini joto adong adongjwk sono koinai, chwng twrwk twrwk chini achukthaio achuk phinani bagwi haino hai norokno khabai khubai koinai. Chwng jotono chwng achukthai bwkha achuklainai. Rangchak richak bo bole sanya, thansa simino bole nayo. Khakla bui chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Belai belai kheno hambai chini joto warriors rokno norokni o tongthokma nugwi. Chwng vote ya sini chwng kwplai wngjak hwnwi ang kha chongo. Nongni o maya tongkhai tei bugra chwngno logi rwkhai chwng haino kwplai wngjak tei kunu uanna kwrwi. Koiphinai ukologo bachajak joto takhuk tei bukhuksong norok lamao tongyawi yango bisingo khe chanai. Tangwi hwnkhe bubagra tabuk phai tongo. Chini o oroi poroi no nukkhai bubagra kha tongthokjak glak. Phaidi hai khe lamao bachajak joto takhuk tei bukhuksong nokno koi tei uisa koiphiro norok kisa kosto khlaiwi bisingo hapnani bagwi. Tabuk koinai chini 11 nong, nagarjadi. Chwng kisa korok kharo, chwng tabuk koinai chini O jonosabha obo wngkha Majlispur constituency o tongo, tei Khoyarpur tongo, Bamutia, Mohanpur, Simna tei Mandai. Puilano Bubagrano hambai riwi tei Tipra Mothani President borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, bonobo paiphle hamjakma tei chobani chibai yapharwi tei oro prarthi tongnairok 1 nong Simna o tongo borom gwnang Brishoketu Debbarma, teibo tongo oro o Majlispuro Somir Bosu, oro Khoyarpuro tongo borom gwnangjwk Lakshmi Nag, teibo tongo oro Bamutia o Nitai Sarkar, teibo tongo oro Mohanpuro Tapos De, jotono no bono borokno paiphle hamjakma tei chobani chibai, teibo oro o Tipra Mothani senior leaders rok, TWF ni senior leaders rok, teibo oro youth ni senior leaders rok, tei oro TEF ni joto leaders rok, oro hakchal sampani phainai jotono no ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Tini belai khai khatungo tai tongthogo, tamni himale chini bubagra samani 2023 one last fight. Tini one last fight, o fight ni gusna rinani thangwi tongo. Gusna ni result wngnai chini February ni 16 tarik nirbachon wngnai, March ni 2 tarik o gusna wngnai. Phiyaba o chini last fight, o last fight bullet baya, silai baya, guli baya, obo wngkha kok kongsa yasini phan. O yasini phan, obo se chini ostro. O ostro wngkha androso mario tip butam sinai, androso mario vote dinani bagwi, obo se chini ostro. Khajani mapha tei takhuk bukhuk song, bubagrano manwi chwng kwpal toro. Tini bubagra samani no kok muitu mano. Jotto voter odhikar malik rok, jara pobitro vote twi tongnai rokno ang sanani muchungo, bubagra sao, bubagrano painani bagwi kunu bank o phano rang sapok manya pho, bubagrano kebo paiwi manya. Bubagra samani, au, bubagrano chwng puito thango, bubagrano chwng hamjago, bubagrani bisingtwi chwng phiyokjaknai, abo chini bisas tongo, takhuk tai bukhuk song. Phaidi, bubagrano se kebo paimaya, kebo bank o, kunu bank o rang sapuk maya hwnkhe, chwngbo hinai, chwngno bo paiwi manya. Chini kaisa kaisa pobitro vote no, chwngno, chini o vote no kebo paiwi maya. Chwngbo obo hinwi da man? Chwngbo sawi da man? Chini voter kaisa kaisa vote, obo belai khe dami vote, kaisa kaisa vote, belai khe kwthar vote. Ang ani odhikar, ani vote rinani, o vote no bo chwng kunu bank o phano rang sapuk jak ya kho, chwng Tiprasa rok bo o vote no tai phaliya. O kok se chwng ma sanai, khajani mapha tei takhuk bukhuk song, bubagra teibo sao, agi jesa phano wngkha, tabuk le o Tiprasa rok, o borok rok no ano sichari o hinwi nai samani, au bubagra chwngbo obono sanani muchungo, chwng tabuk agio onek rajnoitik dol khlaikha, bul rajnoitik khlaikha, bul slogan rikha, chwng tabuk le bubagrano manwi sichakha. Chwng tak bubagrano manwi sichakha. Chwng tabuk kha srangkha, chwng tabuk kha kiphilkha. O jat dophani bagwi, o hani bagwi khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Tini o Tripura rajyo o chwng saimano, tamo wngkha, tamo wngya, phiyaba khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Bwskangni last fight no se chwng naisingnani nangnai. Bwskangni last fight no oro orai porai khlainani bagwi nai phatarni borok tubui tubui kok sarimani no ang sanani muchungo oro uddesho khaiwi oro borom gwnang Himanta Biswa Sarma ji Assamni Mukhyamantri phaiwi nai swkangni Bidhan Sabha nirbachono kok ri kwlangmani kormochari rokni 7 pay commission beton rinai 10,323 no chakri teisa phirogwi rinai koto boro boro kok salangkha, phiyaba abo jotono jumla, jotono bhauta kok, kok kaisa phano nangliya, tabuk bo phaiwi sai tongo, tabuk tebo thokinani phaiwi tongo, swkango to thokikano thokika, tabuk tebo khwna tokya khai thokiwi tong phaikha, akash ni chat, nokha sakani athukri, nokha sakani tal no se khagwi rina pho, norok tamo san, nokha sakani athukri da san, nokha sakani tal da san, obo norokno khagwi rinai, tobo phano borokno vote ridi hinwi sao. Khajani mapha tei takhuk bukhuk song, nokha sakani athukri no khagwi da ri manba, nokha sakani tal no khagwi da ri manba, ei holo Himanta Biswa Sarma jini kok. Omo hai thokai, omo hai thokai tai kwrwi. Khajani mapha tei takhuk bukhuk song hao khwnaya, hugo khwnaya. Twio wa khwtang pertwi, tam hin samani kok. Chwng bisas chadi, puito chadi. omo hai kai thokok thokogwi nirbachon khaimani, omo hai kai thokok thokogwi nai, omo hai kai kok rimani borok rok tabuk saimankha BJP, BJP no tabuk tei kebo vote riliya, tamni himale bongni je jumla, bongni je kok samani kaisa phano narwkya, protisruti rimani kaisa phano protisruti rokha khaya, bongni istiharo tamo swi tamo swiya, chwng abo nainani thangya, karon chwng proman manwi thangkha, ei BJP wngkha thokai, IPFT no porjonto thokoka, Tipraland rinani hinwi nai. Norok, norok o Tripura rajyo o BJP no khomota tubudi, tarpore norokno Tipraland rinai hinwi sajak tongo BJP. Phiyaba oro IPFT no thokaikha Tipraland rinani hinwi. Tabuk le Tipraland karwi le TTC hinwi samani, oro bukonini TTC, TTC phano rijak liya. Aboni bagwi IPFT rok bo borok bai alliance wngwi tong phano, aro sudu neta rok simi se tong sio. Jara somorthok borok rok kaisa phano IPFT no bo vote riya, BJP no bo vote riliya. Borok rok aswk tabuk, tabuk aswk borok rok tola aswk tongliya. Tabuk wngkha fake jug, o net jug, phiyaba ang sanani muchungo aro o, teibo sanani muchungo khajani mapha tei takhuk bukhuk song CPM ni kokno sanani muchungo, je jagao bubagra thansani mari hinwi nai thumsa khlai paikha, ebong buini dophani borok porjonto chini Greater Tipraland no support khainai, bubagrani thansani mari no support khainai, tini bubagra bo omo hai kaino borokno bo hamjakmung riwi TCF gothon khai rikha. TCF gothon simiya khajani mapha tei takhuk bukhuk song 42 ta jagao bubagra prarthi rikha. O 42 ta jagao no bubagra bwchai tongo tabuk. Bubagra no 42 ta jagani prarthi. Bubagra no vote didi andro somari. O kok se sanani muchungo ta khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Teibo sanani muchungo tini bubagra oro prarthi je chongwi rikha, obo belai khai kaham kai chongkha. Wanjwi bosongni borokno bo oro prarthi rikha, Thuruk bosongni borokno bo prarthi rikha, ebo Mugli bosongni borokno bo prarthi rijak. Teibo chini bwrwi rok khusi wngnani kok, gorbo wngnani kok, omo hai Tripura rajyo o nukya kho, obo hwnkha hwnkhe 33 reservation no twinai bubagra soi jona prarthi rikha bwrwi rokno. Obo belai khai khusi wngnani kok, gorbo wngnani kok, obo kebo khlai maya kho, ekmatro bubagra simi si mano, bubagra simi si mano, bwrwi rokno omo hai khai sonman rikha, obo kaisa itihas rochit tongwi thangkha chini bwrwi rokni bagwi, khajani mapha tei takhuk bukhuk song, omo hai khai bwrwi rokno sonman rimani. Phiyaba chwng nukha, je kunu sorkar phaithong, bwrwi rokno ijjot riya, 6 mas sisu kanya theke 60 bosor bridha porjonto rehai maliya, sonman rokha kwrwi, kintu bubagrani thani omo hai khai bwrwi rok sonman mankha, belaino bubagrano oro tongtwtwi khulumung yapharo. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Phaidi, bara kok saliya, chini kothin porikha wngnani thangwi tongo. Obo hwnkha hwnkhe February ni 16 tarigo, 16 tarigo norok doti doti thangwi 7 ta o no line bachawi 3 number o chini anaroso mari nungnai. O anaroso mari o tip butamo aro sinwi sound nungyasa porjonto pi kaisa sobdo wngnai. O sobdo wngyasa porjonto ta yakar di. Sobdo wngya wi norok yakarwi phaikhai vote wngglak. Nini vote kwlai glak. Aboni bagwi nai kuno aro gabroknani kok kwrwi kwchang kwchang khai thangwi anaroso marino mwnwi suru suru khai thangwi nachigwi tip butamo sinwi vote ridi, bubagrano vote ridi, oro prarthino nasigya, bubagrano se vote ridi, bubagra 42 ta jagao vote bwchai tongo, khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Phaidi, bara kok saliya, mwswng nung siton, bubagra phaiwi tongo, bubagra chini oro phai speech riphainai, bubagrano hambai riwi, tai bubagra ayuk logwi tongthun hinwi kok sawino ani kokno orono mwthaka, tai voter odhikar malik roknobo norok androso mario vote ridi hinwi kobokmung narwgwino ani kok mwthaka. Hambai. Hello. Belai belai hambai. Chini borom gwnangjwk Swapna Debbarma, 11 nong Mandai Bazar ni candidate. Chini bwskango nangkukmani kok sai kwlangmani bagwi. Phaidi haikhe chwng tabuk. Ami okhon অনুরোধ রাখবো 2 নং মোহনপুর অ্যাসেম্বলি কনস্টিটিউয়েন্সির আমাদের তিপ্রা মথার মনোনীত প্রার্থী শ্রী তাপস দে মহোদয়কে ওনার মূল্যবান ভাষণ রাখার জন্য ওনার কাছে আবেদন রাখছি। Chwng jotono boka hoi phuru yapha khorop lai ano. Joto yapha khorop lainai. Tipra Motha Zindabad, long live Bubagra. আমি এখানে কিছু বলতে আসিনি, আর আপনারা বুবাগ্রার কথা শুনতে এসেছেন। আমি শুধু একটাই আবেদন রাখব, আনারস চিহ্নে আমাদেরকে সমর্থন করে বুবাগ্রার হাত শক্তিশালী করুন। আপনারা সুন্দর ত্রিপুরা গড়ার, শান্তির ত্রিপুরা গড়ার আমরা যে শপথ নিয়েছি, বুবাগ্রা আমাদের যে শপথ দিয়েছেন, সেটা আমরা যাতে রক্ষা করতে পারি, বুবাগ্রার হাতকে শক্ত করতে পারি, সেই আশীর্বাদ আপনাদের কাছে প্রার্থনা করি। এই বলে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। বুবাগ্রা জিন্দাবাদ, তিপ্রা মথা জিন্দাবাদ। অনেক অনেক ধন্যবাদ আমাদের দুই আজকে এই লেফুঙ্গা স্কুল মাঠে আমাদের তিপ্রা মথা পার্টির যারা নেতৃত্বে আছেন, তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই এবং দূর দূরান্ত থেকে যারা এই কষ্ট করে এসেছেন বক্তব্য শোনার জন্য বুবাগ্রার, মানে মহারাজজির, তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। মহারাজজি একটা বার্তা দিতে চেয়েছেন সারা ত্রিপুরা রাজ্যে, যেটা আজ পর্যন্ত কেউ দেয়নি। 42টা সিট দিয়েছেন সারা ত্রিপুরা রাজ্যে, এর মধ্যে দেখা দিয়েছে পাঁচ পাঁচজন মহিলা ক্যান্ডিডেট দিয়েছেন। তিনজন মাইনরিটি ক্যান্ডিডেট দিয়েছেন, বাঙালি ক্যান্ডিডেট দিয়েছেন, মণিপুরি ক্যান্ডিডেট দিয়েছেন, আদিবাসী ক্যান্ডিডেট দিয়েছেন, জনজাতিদের ক্যান্ডিডেট দিয়েছেন এবং এই তিপ্রা মথা পার্টির তিনজন সিনিয়র লিডার মহারাজজি, আপনাদের প্রেসিডেন্ট বিজয় রাঙ্কলজি এবং চেয়ারম্যান জগদীশ দেববর্মা, এই তিনজন কিন্তু টিকিট নেননি। তাহলে কি মেসেজ দিয়েছেন? তারা কোনো পদের লোভী না, আমাদের মতো লোককে দিয়েছেন, বিশ্বাস করেছেন সবাইকে। এই জিত আমাদের না, আপনাদের হবে আগামী দিনে। মহারাজজির যে চিন্তাধারা, তা আমরা আগে থেকেই জানতাম। এই ত্রিপুরা রাজ্যে উন্নত করার জন্য আমিও এই বীর বিক্রম কলেজ থেকে পাশ করেছি। ত্রিপুরা রাজ্যে আজকে যে প্রগতি হয়েছে, উন্নতি হয়েছে, সেটা ওখান থেকেই তৈরি হয়েছে, এটা অস্বীকার করা যায় না। দীর্ঘ প্রায় 35 বছর বামফ্রন্টের আমল ছিল, আমরা দেখেছি কি উন্নয়ন করেছে ওরা। বামফ্রন্টরা শুধু নিজেদের উন্নয়ন করেছে, পার্টি অফিস বানিয়েছে। এই জনজাতি অংশের ভোট সবচেয়ে বেশি ট্রাইবেলরা, বামফ্রন্ট পেত। কিন্তু আপনাদের কি অবস্থা? আগের থেকে আরো খারাপ। ত্রিপুরাকে একদম নষ্ট করে দিয়েছে এই 35 বছর রাজত্বে। এরপর আসলো আরেক জুমলা পার্টি, যেটার নাম বিজেপি। এই বিজেপি আসার পর আমাদের আরো করুণ অবস্থা। 299টা প্রতিশ্রুতি দিয়েছে, আমার জানা মতন একটা প্রতিশ্রুতি পালন করেননি। আমি এই মজলিশপুরের মধ্যে এই বিজেপি শূন্য থেকে তৈরি করেছি। আমি মণ্ডল প্রেসিডেন্ট ছিলাম, কিন্তু কম্প্রোমাইজ করিনি, তার জন্য আমাকে সরিয়ে দিল। উন্নয়ন করেছে এই 5 বছরে? শুধু নেতা, মন্ত্রী, minister, chief minister সবারই উন্নত হয়েছে। আপনাদের কি হয়েছে? আপনাদের কি হয়েছে? আপনারা আরো করুণ অবস্থা হয়েছেন। আরে, এই সরকার তো একটা জলের ব্যবস্থা করতে পারেনি, কি উন্নয়ন করবে ওরা? পাহাড়ি মায়েদের এখনো দেখি জলের জন্য কত লাইন ধরতে হয়। আর গুন্ডামি, গুন্ডামি ছাড়া এদের কোনো কাজ নেই। একটা মাফিয়া রাজ, একটা মাফিয়া রাজ চলছে, যেটা ত্রিপুরা রাজ্যে আর কোনো সরকার অন্ততপক্ষে এমন কাজ করেননি। এবং সরকারি অনুদানগুলি এই 5 বছরে কিভাবে লুটে পুটে খাওয়া যায়, তাই করেছে ওরা। ভালো কাজ একটা করেনি। ওরা বলেছে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, কিন্তু কি করেছে? লুণ্ঠন রাজ করেছে গত 5 বছরে। এরপরে বলেছে সবকি সাথ সবকি বিকাশ। বিকাশ তো হয়েছে, আমার আবারও বলছি, বিকাশ হয়েছে। শুধু নেতা, মন্ত্রী, minister, chief minister, সাংসদ, তাদেরই হয়েছে। আমরা দেখেছি তাদের কি অবস্থা ছিল আর আজকে কি অবস্থা। এই 5 বছরে এই মুখ্যমন্ত্রী হেলিকপ্টার দিয়ে কত টাকা খরচ করেছেন জানেন? কোটি কোটি টাকা খরচ করেছে। আমি খুব সম্ভবত মহারাজজি এসে পড়েছে। মহারাজজি সবাইকে নিয়ে চলার যে একটা চিন্তাধারা রেখেছেন, ভিশন ডকুমেন্ট কিছুটা আমরা পড়েছি, আপনারা দেখেছেন। এই চিন্তাধারা যদি সঠিকভাবে রূপায়িত হয়, তো ত্রিপুরা রাজ্যে একটা নতুন দিশা দেখবে আগামী দিনে। উন্নয়ন কাকে বলে? উন্নয়ন করতে গেলে মানসিকতা থাকতে হয়, এখানে মানসিকতা থাকতে হয়। ব্রেন দিয়ে আমরা রাজনীতি করি না, মন দিয়ে রাজনীতি করি। মানুষের জন্য কিছু কাজ করার জন্য লড়াই করি, আর আগামী দিনে করব। এই ত্রিপুরা রাজ্যে যতগুলি টিকিট দিয়েছেন, একটাও কোনো করাপশন নেই। আমি জোর করে বলতে পারি, একজনেরও কোনো প্রার্থীর করাপশন নেই। সবটা ভালো দেখেই মহারাজজি চিন্তা করেছেন এবং ভালো প্রার্থী দিয়েছেন। তাই আমি চাই, আর একটা কথা বলে দেই, এই মজলিশপুরে সবচেয়ে বেশি গুন্ডামি চলে ত্রিপুরা রাজ্যে। আগামী দিনে আমরা দেখিয়ে দেব, মজলিশপুর থেকে একটা বার্তা দেখিয়ে দেব সারা ত্রিপুরা রাজ্যে যে মজলিশপুরও কিছু করতে পারে। আমি চ্যালেঞ্জ করে বলছি, এই মজলিশপুর আগামী দিনে বার্তা দেবে ত্রিপুরা রাজ্যে। যুবক ভাইদের নিয়েই, সবাইকে নিয়েই আগামী দিনে কাজ করার জন্য একটা বার্তা দেবে। আবারও আমি, এই মহারাজজি আমাকে একটা বিশ্বাস করেছেন, একটা গুরু দায়িত্ব দিয়েছেন। আমি বেইমানি করব না, কারণ বেইমানি আমার রক্তের ভিতরে বিন্দুমাত্র নেই। আমাকে অনেকে চিনেন, আমাকে অনেকে চিনেন, মহারাজও আমাকে চিনেন, আজকে থেকে না, প্রায় 10 বছর আগের থেকেই। তাই জেনে শুনেই টিকিটটা দিয়েছেন। আমি বেইমানি করব না এবং আপনাদের ত্রিপুরার সার্বিক উন্নয়নের জন্য যা যা করার দরকার তাই আমরা করব। তাই আগামী দিনে এই 16 তারিখ যে বিধানসভা নির্বাচন হচ্ছে, একটা লাস্ট ফাইট করার জন্য মহারাজজি বলেছে। লাস্ট ফাইট তো করতেই হবে, কারণ প্রতিটা জায়গায় নেশা কারবারি দিয়ে, নেশা, heroine, tablet, brown sugar, যেগুলি আমরা আগে নামও জানতাম না, কিন্তু এখন কোনায় কোনায় ছড়িয়ে দিচ্ছে। এই বিজেপি আমলে সবচেয়ে বেশি হয়েছে, সবচেয়ে বেশি। কারা করছে? তাদের পিছনে বড় বড় নেতা মন্ত্রী নাম আছে, আমি জানি, আমি জানি, তার জন্য বলছি, কারণ আমি ওদেরকে সঙ্গে চলেছি, ডাইরেক্টলি চলেছি, তার জন্য আমি জানি তারা কি করছে, তার জন্য আমি কম্প্রোমাইজ করিনি। জীবনে মরে যাব, কিন্তু এই বেইমানি, ধান্দালি, বাটপারি আমরা করব না। আর টাকা দিয়ে আমাদেরকে কিনতে পারবে না, এটাও একটা জিনিস মনে রাখবেন। বিজেপি সাথে শুধু আছে টাকা, মাফিয়া রাজ করে টাকা এবং যে নেশা কারবারি দিয়ে টাকা নির্বাচন করছে, তাই খরচ করছে। আর তাদের কাছে কিছু নেই, মানুষ তাদের কাছে নেই। শুধু ভয়ে তাদের সঙ্গে কিছু কিছু মানুষ যাচ্ছে। সবগুলি ভোট পড়বে, সবগুলি তিপ্রা মথাতে ভোট পড়বে আগামী দিনে, আমি বলে দিলাম। কারণ মানুষ সবাইকে দেখেছে, অন্যান্য সরকারকেও দেখেছে। এবার নতুন আশা নিয়ে, নতুন দিগন্ত নিয়ে এই 16 তারিখ ভোটে আনারস চিহ্নে আমাদের প্রার্থীদেরকে বিপুল ভোটে জয় করার জন্য আমি আবেদন রাখছি। বুবাগ্রা লং লিভ, মহারাজজি লং লিভ, খুলুমখা। Belai belai hambai, অনেক অনেক ধন্যবাদ আমাদের সামনে মূল্যবান বক্তব্য রাখার জন্য। Phaisok painai tabuk, phaisok paikha, ang tabuk koinai chini moncho sakao phainai chini borom yachak phainani bagwi chini YTF ni chini Honorable President, tai jotoni khachuksa, chini borom gwnang Ronald Debbarma, ang sir no koinai, yango phainai, chini bwskango moncho phainani bagwi ang nono khabai khubai koinai. Tai bono borom yapharnani bagwi chini volunteers rokno bo koinai. YTF long live! YTF long live! Bubagra long live! Ronald Debbarma long live! Bubagra long live! YTF President long live! YTF President long live! Bubagra ke! YTF ke! Tipra Motha ke! Ang koinai chini volunteers no yango chini boromni mari yapharnani bagwi. Belai belai hambai. Chini YTF President Bongmon Sir Ronald Debbarmano. Phaidi chwng tabuk hai khe, haino hai kok khwnalai phaisi chwng thanglainai. Ang tabuk o jorano naphaina bai koinai. 3 nong Bamontia SC ni chini Tipra Mothani mononit candidate Nitai Sarkar, ang bono koinai, আমি এখন অনুরোধ রাখবো। সবাইকে আমার নমস্কার। আমার সবাইকে আমার নমস্কার। সবাইকে আমার নমস্কার। 16 তারিখও আনারস মার্কা চিহ্নে ভোট দিয়ে আমাদের মহারাজকে জয়যুক্ত করে। মহারাজের জয় বলতে আমাদের জয়। সবাইকে নমস্কার। Belai belai hambai, onek onek dhonnobad. Amader 3 nong Bamontia kendrer mononit prarthi Shri Nitai Sarkar mohodoyke. Phaidi chwng tabuk haino hai chini bwskango kok narwkna bagwi ang koinai. আমি আবার অনুরোধ করব আমাদের 5 নং খয়েরপুর বিধানসভা কেন্দ্রের মনোনীত প্রার্থী আমাদের তিপ্রা মথার শ্রীমতী লক্ষ্মী নাগ মহোদয়াকে ওনার মূল্যবান বক্তব্য রাখার জন্য আমি আমাদের ম্যাডামকে অনুরোধ করব। आदरणीय तिपरा मोथा पार्टी का समस्त भाई एवं बहनों, यहाँ पर जो नेतागण है, तिपरा मोथा का माननीय प्रेसिडेंट है, सबको मेरा प्रणाम है। मैं पहले थोड़ा हिंदी से बोलूँगा, इसके बाद मैं बांग्ला में आपको कुछ बोलना चाहूँगा। বন্ধুগণ, আজকে আমি তিপ্রা মথা থেকে প্রার্থী হয়েছি, এটা আমার একটা সৌভাগ্য। আমি দীর্ঘদিন স্কুল লাইফ থেকে, কলেজ লাইফ থেকে আমি রাজনীতির সঙ্গে জড়িত। আমি কংগ্রেস করেছি, কিন্তু অনেক কারণে বুবাগ্রার আহ্বানে আমি তিপ্রা মথাতে আমি জয়েন করেছি। আমি আজকে আনন্দিত যে এই পার্টিতে জয়েন করে সর্বজাতির, সর্বমানুষের, সর্বশ্রেণীর, সর্বস্তরের মানুষের জন্য কল্যাণ আমি করতে পারবো, সেটা হচ্ছে বুবাগ্রার দয়া। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, এখানে বিভিন্ন এলাকায় বিভিন্ন প্রার্থী হয়েছেন, বিজেপি, সিপিএম তথা বামফ্রন্ট, কংগ্রেস ইত্যাদি করে প্রার্থী আছেন। আমি একটা কথা স্পষ্ট করে বলতে চাই, যারা প্রার্থী হয়েছেন অন্যান্য দলের, তাদের মধ্যে ম্যাক্সিমাম তারা মন্ত্রী হোক বিজেপির, আর মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টির মন্ত্রী হোক আর নেতাই হোক, এরা সবাই করাপ্টেড। এরা তাদের পুঁজি যা ছিল মন্ত্রী হওয়ার পরে তার হাজার গুণ বাড়িয়ে নিয়েছে তাদের ক্যাপিটাল। এর বিরুদ্ধে, এর প্রতিবাদে আমাদেরকে সবাইকে ধিক্কার দিতে হবে এবং আমরা সবাই একতাবদ্ধভাবে আমাদেরকে লড়তে হবে। কোনো অবস্থায় বিরোধী পার্টির একটি পার্টিকে, প্রার্থীকে একটি ভোটও দেওয়া যাবে না। একটি ভোট দেওয়া মানে কি? আমরা যে উদ্দেশ্যে মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনজি যে উদ্দেশ্যে এই পার্টি করেছেন, তা সফল করতে তাহলে কষ্ট হবে। এক বাক্যে আমরা সবাই একসঙ্গে একযুগে জাতি উপজাতি, মুসলিম, বাঙালি, হিন্দু, যত মণিপুরি, যত জাত এই রাজ্যে আছেন, সবাই মিলে বুবাগ্রার পার্টিকে আপনারা শক্তিশালী করুন। এর আগে অন্য কোনো লোকাল পার্টি স্থানীয়ভাবে এই রাজ্যের এত জাতিকে নিয়ে, এত ধর্মের লোকদের দিয়ে প্রার্থী করেননি, কারণ মহারাজ বুঝেছেন যে সমস্ত জাতির, সমস্ত ধর্মের মানুষকে একসাথে যদি এগিয়ে নিয়ে যাওয়া যায়, বিধানসভায় যদি নিয়ে যাওয়া যায়, তাহলে প্রত্যেকটা জাতির, প্রত্যেকটা শ্রেণীর মানুষের কল্যাণ করা অতি সহজে সম্ভব হবে। কাজেই আমি আহ্বান রাখবো আপনাদের কাছে, আপনারা সকলে মিলে আপনারা যে যেখানে প্রার্থী আছেন তাদেরকে সবাই একে অপরের প্রতি আপনারা সাহায্য করুন। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন খয়েরপুরে প্রার্থী আছেন বিজেপির রতন চক্রবর্তী, বামফ্রন্টের প্রার্থী আছেন পবিত্র কর। সেখানে পবিত্র করের ইতিহাস খয়েরপুরবাসী জানেন। সেখানে হচ্ছে তার হচ্ছে সন্ত্রাসবাদের গুরুদেব। সন্ত্রাস চালানোই ছিল তার একমাত্র লক্ষ্য। যতদিন ক্ষমতায় ছিল এই পবিত্র বাবু শুধু সন্ত্রাস করে গেছেন খয়েরপুর এলাকার মধ্যে। 2003-এ আমি একবার প্রার্থী ছিলাম খয়েরপুরে, এবার আবার 20 বছর পরে খয়েরপুরে এসেছি প্রার্থী হয়ে। আমিও আপনাদের আশীর্বাদ নিয়ে এগিয়ে যেতে চাই। আমি শিক্ষা দিতে চাই এই পবিত্র বাবুকে, সন্ত্রাস করে, বুথ দখল করে, বুথ আক্রমণ করে চিরদিন পাওয়ারে থাকা যায় না। এটা আমাদের লক্ষ্য রাখতে হবে। আর রতন চক্রবর্তী, ওনার ইতিহাস আপনারা সবাই জানেন, তোল্লাবাজি এবং যারা contractor negotiation party আছেন, এদেরকে নিয়ে উনি সারা দিন ব্যস্ত থাকেন। জনগণের কাজ করবেন কি? কাজেই এই তোল্লাবাজির বিরুদ্ধে আমাদের আওয়াজ তুলতে হবে। আমি ব্যক্তিগতভাবে, আমার পার্টির যারা দাঁড়িয়েছেন, তিপ্রা মথা পার্টির লোক, প্রার্থীরা, কেউ আমরা এই সমস্ত করাপশনে আমরা জড়িত থাকবো না। আমরা কেউ 5 পয়সাও চাঁদা আমরা নিচ্ছি না। চাঁদা দেওয়ার জন্য আমরা প্রেশার ক্রিয়েট করবো না, সেটা আমাদের নির্দেশ। কাজেই সেই নির্দেশ আমরা হুবহু আমরা পালন করব। বিশেষ করে মহিলারা যারা আছেন, অনেক দুস্থ মায়েরা নিপীড়িত হয়েছেন, ধর্ষিতা হয়েছেন, স্বামী হারিয়েছেন বামফ্রন্টের আমলে, বিজেপির আমলে। এর বিরুদ্ধে মহিলাদেরকে একসঙ্গে নিয়ে রুখতে হবে যে আমাদের মহিলাদেরকে আমরাই রক্ষা করব, তিপ্রা মথাই রক্ষা করবে, বুবাগ্রাই রক্ষা করবে। কাজেই আজকে সেটা দিকে লক্ষ্য রাখতে হবে। অনেক শিশু, মায়ের কোলের শিশু, তাকেও ছিনিয়ে নিয়ে হত্যা করেছে এই বামফ্রন্টের দল, খুনির দল, যারা নাকি দীর্ঘ 25 বছর এখানে প্রশাসনে ছিল। সেই প্রশাসনের সুযোগকে কাজে লাগিয়ে তারা যা ইচ্ছে তাই করেছে। প্রতিবাদ করার মতো তখন অন্য কোনো দল ছিল না, তখন কোনো নেতা ছিল না। আজকে আমরা পেয়েছি, প্রতিবাদ করার একজন পেয়েছি, আমরা বুবাগ্রাকে পেয়েছি, আমরা আনন্দিত। শুধু আমরা নয়, ত্রিপুরাবাসী আনন্দিত হবে। দিনে দিনে যখন এই সরকার গঠন করা হবে, তখন বুঝবে বুবাগ্রার স্বপ্ন কি। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, অন্য দলকে ভোট দিয়ে লাভ নেই। বিজেপি এবার গুহারা হারবে, তার প্রার্থী জিততেই পারবে না, এক দুইটা যদি সিট পায়। আর মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি, তারও দুর্দশা সাংঘাতিকভাবে আপনারা দেখবেন। আর কংগ্রেস দলের মাত্র 13 জন প্রার্থীকে দিয়েছেন, তা কি বামফ্রন্টের কাছে বিক্রি করে দিয়েছেন কংগ্রেস দলকে। যে কংগ্রেস দল একটা ন্যাশনাল পার্টি, আমিও দীর্ঘদিন কংগ্রেস করেছি এবং সংগঠনের বিভিন্ন স্তরে আমি পোস্ট হোল্ড করেছি এবং আমি কাজ করেছি, পরিশ্রম করেছি এই দলটার জন্যে। কিন্তু যখন দেখলাম দিল্লিতে একমাত্র 13টা সিটের জন্য শুধু কংগ্রেসের যারা নেতা আছেন, সেই নেতারা চার পাঁচজন জিতে আসার জন্যেই এই জোট করেছেন। কোনো মতে সিপিএম কংগ্রেস জোট হয়ে তারা কোনো মতে জিতে যেন নিজেদের প্রাণটা রক্ষা করে, এর বিরুদ্ধে গর্জে উঠতে হবে। আমরা কোনো অবস্থাতেই আমরা এই সমস্ত তোল্লাবাজি, সন্ত্রাসবাদী আর নিজেকে বিক্রি করে দেওয়া অন্য একটা সন্ত্রাসবাদী দলের কাছে, সেটা আমরা সহ্য করব না। এই বলে আমি আজকের মতো এখানে শেষ করছি। Hambai. Jotono belai belai khe hambai. Chwng tini o Lephunga school ni rwngnok nokhlao Bubagrano lamsokna bagwi jotono naising laijak. Tini o school rwngnok nokhlao Simna ST tei Mandai ST tei charta chini general seat no twiwi O jaga luku panda. Panda o phai sok paijak chini Tipra Mothani borom gwnang President Sir Bijoy Kumar Rangkhol. Tongo chwng bai tini o jaga o chini Simna Tomakarini borom gwnang MDC Sir Robindra Debbarma. Tongbaio o soita kendroni joto candidates rok. Teibo tongo oro chini TWF ni working president rok, vice president rok, secretary tei chini district ni president rok, special babe hambai mario chini borom gwnang Advocate Sir Anthony Debbarma, working president Tipra Motha, tei oro joto chini YTF ni president borom gwnang Runel Debbarma, tei joto YTF rokno hambai yapharo. Joto phai manjakjak chini Tipra hani o rangchakni takhuk bukhuk okra chakrarokno khulumung yapharo. Chini bubagra tei srapsa khaino phainai naisingdi. Ang koinani muchungo jara lamao tongwi tongnai, tabukbo chini mat bwswkango kwbangmano jaga tongkho, a jaga norokno jotono phainani bagwi koijao. Chwng taisingo rwchapmung khwnalaikha, Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru thansa khlainani bagwi khorang rikha chini bubagra. Hwnkhe aboni bagwino joto thansa khai chwng mat bisingo chini okrarokni kokno chwng khwnalaiano phaidi. Abono koinani muchungo tini chwng o Lephunga school ni rwngnok nokhlao je porimane borok phaikha, abo baino poriskar srai srai wngkha je chwng bwswkang 16 tarigo chini Tipra Mothani je candidate rok borok kwplai wng sinaino. Chwng 2023 ni 2 tarik March no naisingnai tongo. Chwng adino bebakno adino chwng mwsalainai, rwchaplainai. Karon chwng chini ha chini sason khlainani thangwi tongo takhurok bukhurok. Chini ha chini sason aphuru no wngnai. Chwng 16 tarikni salo chwng adino chwng lai thangnai jorani hai chwng chini manthai soktaini bagwi chwng adino vote rilai glak. Chwng adino vote rinai chini dopha mwthangjaknani bagwi adini vote. 16 tarikni vote, Tiprasarok mwthangjaknani vote. Takhukrok bukhukrok abono chwng muitu ma toninai khao. Tini kwbangma rajnoitik bodol no chwngno sejawi sao. Bubagra naki sudu Tiprasarokno simi naio. Communal hinwi hinjago. Tini chini bwswkango nugwi manna khorok bwrwi khorok bwrwi chini Tripura hani chini general seat o bachajak chini Samir Bosu, chini Tapos De, chini Lokhi Nag, joto chwng o jaga chwng nugwi mankha. Chini Nitai Sarkar songrok kok sawi thangkha. Tini Tripura hao tamo wanjwi, tamo thuruksa, tamo Hindu, tamo Muslim, tamo Manipuri, tamo Hindustani, bebakno bubagrano logi tongo takhurok bukhurok. Tei kunu wanajaknai kwrwi, chini ha chini sason wngnani thangwi tongo. O chini ha chini sason wngthani jotto Tripurabasi tini bubagrani logi. আমরা আজকের এই জনসভার মাধ্যমে ত্রিপুরার সকল সুনাগরিকদেরকে আমরা এটাই বার্তা দিতে চাই, আমাদের বুবাগ্রা কোনো কমিউনাল নাই, আমাদের বুবাগ্রা সবার জন্য, শুধু তিপ্রাসার জন্য বুবাগ্রা নয়, সারা ত্রিপুরার বুবাগ্রা আজকে এই মেসেজ দিয়ে যাচ্ছে যে আমাদের থানসার মাধ্যমে আগামী বিধানসভা কেন্দ্রে প্রত্যেকটা কেন্দ্রে আমরা জয় হবই। আমরা 42টা কেন্দ্রে আমাদের ক্যান্ডিডেট দিয়েছি। এই 42টা ক্যান্ডিডেটের মধ্যে আমরা প্রত্যেক বিধানসভা কেন্দ্রেতেই আমরা জয়ী হব, সেই বার্তা আজকে এই জনসভার মাধ্যমে পুরাপুরি পরিষ্কার হয়ে গেছে। সুতরাং এখানে ভয়ের কিছু নেই। আমাদের যারা জেনারেল এরিয়াতে আছেন, গ্রাম পঞ্চায়েতে আছেন, তাদেরকে আমরা বলতে চাই, এই বার্তা দিতে চাই যে কেউ যদি আমাদের তিপ্রা মথার কোনো সদস্যকে কেউ হুমকি দিয়ে থাকে, তাহলে এটা পরিষ্কার হওয়া দরকার। আমরা রেডি আছি, আপনাদের হুমকির মাধ্যমে আমাদের কোনো ক্যান্ডিডেট অথবা কোনো সদস্য আপনাদেরকে ভয় করি না। আপনাদের রুখার জন্য আমরা রেডি আছি। এইভাবে মানুষকে ভয় দেখিয়ে আমরা এইভাবে আপনারা পার হওয়া যাবে না। আপনারা 2018 সালে Bubagra phaiyako, norok kisa Bubagra phaiyako, phai tongo, ta wanadi, chini Bubagra phungni simi sairik jora kwbangma jagao thangwi kok narwgo, kok sao je chwng kwplai wngna nangnai, aboni bagwi chwng thansa tongdi. A thansani bisingtwino, a thansani marini bisingtwino chwng Tripura hao taklai chini ha, chini sason khlainai. Tini je o jonosobhao phai manjaknai joto lukurokno ang haino hai teisa koinani muchungo. Chwng je aswk kosto khai phailaikha, kebo Bubagrani kok khnayaui kebo ta thangbaidi. Chwng bebakno kosto khlaiwi phailaimani. Thangphuru omonono kaisa nokni thani ani koimung, thangphuru jotono janjani gari chaloknai nini driver no sadi dowi thanani nangya, chwng obo West District ni bisingo kwlaijak kami motamuti gana gana ono jotono twrwk twrwk khai thang mannani wngthung, kebo kunu deramung ta wngthung, abo chwng tinini o soba khlaimani organize hoite chwng abo koinani muchungo. Tei kaisa paithago omono koinai, chini Bubagrani bisingtwi Tripura hao tabuk chwng jotono thansa wng tongmani jora, o jorao chini kamio phaiwi kebo chini o thansani marino swbainani bagwi kunu BJP, kunu CPM phaiwi jodi kebo rang puisa bagnani phaikha hwnkhe borokno chwng riphirigwi ma rohornai. Chini Bubagrani thansano norok kebo swbainani ta phaidi. Tini Tiprasarok mwthangjaknani dige thangwi tongo. Norok o mwthangjak thani kebengmung wngwi ta bwchadi. Jodi kebengmung wngwi bwchakha hwnkhe chini Tiprasarokni baikho chini Tiprasarok abono protirod khlaiwi norokno rwkhlainai, rwkhlainai. Aboni bagwi phaidi takhurok bukhurok, phaidi chwng joto thansa khai Bubagrano logi rilainai, taklaini choba Tiprasani dopha hamkraini bagwi o vote, o vote wngkha chini Tiprasa dopha hamkraini bagwi chini vote. Phaidi o vote no chwng kebo magna khaiyaui jotono androso mario vote riwi chwng chini prarthi joto candidates rokno kwplai khlaidi hinwi no ani kisisa norokni bwskango kok narwkma orono pairi sinai. Tei waisa ayang uklok jora uklok tongnai takhuk bukhuk jotono koyo waisa chwng Bubagra ki joy hinlaiano. Ang bwswkangni no khnaglak joto, bwswkangni to hansi khnao, uklokni khorang khnana nangnai. Joto ekbare, Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Belai belai no hambai, jotono khulumbai kha. Belai hambai, chini 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendroni chini prarthi, borom gwnang Biswaketu Debbarmano, chini bwskango belai nangkukmani kok, o jora kisani bisingo saklai. Tini chini mo Lephunga thwngnoklao Tipra Motha bai jugalijak chongmarino twiwi kok pirmung panda. Tai tini oro phai manjakha chini Tipra Mothani borom gwnang president, ha tai dophani bagwi choba khlainai BK Rangkhol takhuk okra. Tai oro joto chini soita Bidhan Sabha kendroni batainairok, borom gwnang Biswaketu Debbarma, borom gwnang Tapos De, borom gwnang Nitai Sarkar, borom gwnangjwk Swapna Debbarma, borom gwnangjwk Lokhi Nag, borom gwnang Samir Bosu, tai oro joto chini warriors rok jotono hambai. Hambai mario tini aswk kwbangma bwrwi rokno oro nugwi, aboni bagwino norok soita seat mano. Yaba khorop de. Norokni phan, bwrwini phan, taklaini no chongmari o chwng phunugwi ma rwlai sinai. Chini bwrwi rokni bisingo taklai polling agent bo wngnai, counting agent bo wngnai, volunteers bo wngnai. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song, chini siklarok abo khwnawi mogwi tonglaikha. Norokbo taklai bubagrani phan nongni sakao rwjak. Boni bagwi takhukrok, chwng kuno dino chenya, Tiprasarok chenwi manya. Jora jorao chwng onek somoi nugo, tok bithi chajak hai mokjak, chwng keno mokya. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song, chini odhikarni bagwi jorao chwng hokangbo barlaikha ble na, aboni bokhorok rwngorok achukjak. Jora jorao chwng aino maino khlaikha, romjakha, tokjakha, bujakha, butharjakha, tao phano chwng uklok usruya. Uda usru, usrunai de. Mafia phano phaitong, bike bahini phano phaitong, chwng usruya. Sukram Debbarmano sabo buthar, CPM ni amalo. Shashi Mohanno sabo buthar, CPM ni amalo. Bichar da mankha? Biswajit Debbarma fireman no butharmani rode romjakha, romjakya. Priyanka Reang no bike bai twlangwi rape khai butharkha. Kebo bichar da mankha? Chwng nango bichar. Chwng nango bichar. Tatal kok sakha, tamo khlaikha chwngno? Kwtal khai tabuk haino hai lollipop. আগামী বিধানসভা নির্বাচনে কংগ্রেস বামফ্রন্ট যদি জয়ী হয়, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী হবে জিতেন চৌধুরী, দালাল। Thwino nogo mukhyamantri ri chuksino. Dosoro thwino nogo mukhyamantri riwi puila nok sokjago chini rajsontai, chini joto debota pujinairokni nok sokjago. Chini borok mukhyamantri wngmani jorao Kutnao chini hajar hajar nok sogwi, chini sikla khorokthomno kwthangwi tola horiwi guli khai butharo. Bini para Ampra poino sogwi rijakha. Sokjakya da? Sokjakha ble? Bwswk jora twi thokokha takhurok. Ang miyabo masao. 38 বছর বামফ্রন্টের আমলে ADC o borok ekta ain pass khlaimaya. 20 maso Bubagrani netritwe Greater Tipraland ain chwng bill pass khai rohorkha. 20 maso chini Tiprasani bagwi ADC o police bill pass khlai rikha. Obono hwno Bubagra. Nwng ma de mankha? Gan kwrwi da ma de mankha hwnwi? Maiya. Borok hwnkhe sudu thokoknani. Inqilab zindabad, norok jotono bad. Aphuru khe netarok. Tao khe Bharat Mata ki jai. Uff. Bwswk tatal nai nai de. Ghore ghore rojgar mane bosore 50 jona 50,000 chakri tlana. Mane mankha 50,000? 340 taka rega da mankha? Rega maya khe tam khaikha borok? Phungo waisa photo buo, sarigo waisa photo buo. Nongni mwkhang Narendra Modi naina muchungjago. Rang da barikha? 2000 taka beton wngkha, burarokni, bwrwichwrokni bata mada mankha? Bondhugon, ei je sushason, 2018 salo khomota phaiwi nini ani nokni 1,35,000 bwrwichwk burani bata batil khai rikha, bo se sao sushason. Ang bokno swngkha, "Eta kiser sushason? Thopsa thopnwi bisti aile current jaiga. Eta ki sushason?" Bojropat da swngkhai, thata pole current jai. Agartala khe 100 bar thata klai phano current thangya. Current wngkha da Tiprasa wansa sine. Borok tlang tongkha. Obono sushason. Chini borok sao, wah, chini obhibhabok Ratan Nath, uf, sabo sa mani, o Tipraland sanai Buddha oroni. Nwng tam mankha? Nwng tam mankha, nwng tam rijakha tabuk? 30 bosor oroni MLA, 30 bosor nwng tamo rikha tabuk Tiprasano? Ekjon borok chakri klangkha, lama twngsa CC road rikhai nong haida, sara Tripurani bongni elaka khai CC road, cement concrete road, chini elaka khai KM road, katakuti road. Ke ba ke katakuti, hai ba? Chwng khe katakuti gari thangkha waisa bisima se khongyori thangkha. Gari o tongmang tongmang tini chebri o thang phaimani bisima se suja khaimaya dogra kha. Tai tamo sa? Tai tamo sa tabuk? এরপরে কি বলতে চাই আপনারা? দীর্ঘ 5টা বছরে 2.5 লক্ষ চাকরি পাওয়ার কথা ছিল, আজকে 12 থেকে 13 লক্ষ এই রাজ্যের বেকার, তাদের জন্য আপনাদের কর্মসূচি কি? Tabuk porjonto istahar borok prokash khaimaya kho. Biyang thangkha, cholo paltai, sob netara ultai. Wngkha na bwle? Sabo ultai? Puila o ultai wngkha khe Sudip Barma pod yakarwi rwkha. Ajit Saha pod yakarwi rwkha. Sese ke ultai? Biplab Deb ultai. Mukhyamantri to tongsiba. Ultai, ultai hima borok sino kwlai thangkha ultai. Ei wngkha borokni kok. Manik Saha bhalo lok. Uf. Tao khe borok sino sao, Manik Saha jinda, long live jindabad hwnna kare Manik Sarkar jindabad singtrum tongmaisu. Tao tamo sa borok? Greater Tipraland sara sob kisu paibo hwnwi sao. Kita dibo? Soi kore dibo ni hingke ita to parto na. Tumi kita parbo? Nwng ta mannai? Onek kok rikha ble. Cement bosta bai rang barap khai rikha. NC Debbarma thwi thaka. Ho, hoibo, hoibo. Rang tlangwi da mankha rang? 2018 salo Tipraland ni bumung rw.